Hallo, ich bin Marie und das ist Fabi. Wir dürfen heute zur Eröffnung von Plattsounds spielen, weil wir letztes Jahr gewonnen haben. Erstmal herzlichen Glückwunsch, Plattsounds, dass ihr 10 werdet. Das ist ja voll cool. Und auch, dass es trotzdem stattfinden kann, trotz dieser Pandemie. Ja, wir spielen jetzt den Song, mit dem wir letztes Jahr gewonnen haben. Er heißt „Hu, ik bün so bang“ und handelt davon, dass ich aus dem Fenster gucke und dann feststelle, dass gegenüber bei meinen Nachbarn nie jemand aus dem Fenster guckt. Und dann frage ich mich: Was ist denn da los? Wer wohnt denn da? Wie ist das möglich, dass ich den nie sehe? Naja, davon handelt der Song. Den spielen wir jetzt und danach geht der richtige Wettbewerb los. Wir wünschen euch schon mal viel Spaß und allen Teilnehmern viel Erfolg. Wir drücken euch die Daumen, weil wir für alle sind. So. Jümmer wenn ik ut dat Finster kiek, kiek gegenöver nüms ut dat Finster. Un ik fraag mi glieks, wer wahnt dor blots? Wahnt dor an Enne woll Gespinster? Jümmer wenn ik ut dat Finster kiek, kiek nüms ut dat Finster gegenöver. Un ik fraag mi glieks, wo kann dat ween? Villicht gah ik dor morgen eenfach röver. Mann, hu, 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 ik bün so bang. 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 Mal is dat Finster apen, mal is dat Finster to. Un ik kann dat nich verstahn. Mal is dat Finster apen, mal is dat Finster to. Man dor is nie nüms to sehn. Un dat lett mi kene Roh. Jümmer wenn ik ut dat Finster kiek, kiekt ut dat Finster gegenöver nüms. Ik dacht mi, dor is förwiss wat fuul. Man vörmorgen, dor keem en Breef an, dor binnen stünn: Hu, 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 ik bün so bang. Hu, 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 wiel du mi angluupst. Hu, hu, ik wahn dor gegenöver. Hu, hu, un du kiekst jümmer na mi röver. Hu, hu, ik heff di noch nie nich sehn. Hu, hu, ik seh jümmer blots di. Hu, hu, du büst an dat Finster ween. Hu, hu, ik verstah dat nie. Hu, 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 ik bün so bang. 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 Das war's von uns. Viel Spaß nun. Tschüss. Von Harten willkamen to Plattsounds 2020, de plattdüütsch Bandwettstriet. Un vandaag is de 10. Geburtsdag van Plattsounds. Un dor segg ik eenmal: Proost mitenanner! Hebbt ji al wat to drinken? Ik grööt jo vanavend hier ut mien Köken. Un ik mag hopen, dat ji fein kommodig in jo Wahnstuuv sitten un uns tolustern un tokieken. Ja, de 10. Geburtsdag van Plattsounds. Mien Naam is Annie Heger un ik modereer disse Veranstalten al to't, ik glööv, negente Mal oder so. Weet ik gor nich so genau. Achte oder negente Mal. Stefan Meyer nickt al. Is dat so, Stefan? Dat negente? Dat negente Mal, ja, genau. Wunnerbor. Denkt man gor nich, so oolt seh ik gor nich ut, ne? Ja, dat weer Nette Kroot, Marie di Oot, dat weer de Vörjohrswinner. Un bi disse beid jungen Lüüd is vööl passeert, siet dat letzte Plattsounds stattfunnen hett. Un de hebben to'n Bispeel nomineert west för de Prix Pantheon. Oder de hebben an'n 6.11. en Album-Release digital fiert, so as man dat even vundaag so maakt. Man maakt allens digital. Un wi maken dat vanavend ok, wi maken allens digital. Un Veranstalterin is dit Johr de Schauenburgische Landskupp. De Landskuppen, de sünd ja verantwortlich dorför, so regionale Kultur un even ok de historischen Belangen in hör Kontrei un Rebett so to fördern, Stütt un Stöhn to geven. Un dor höört Plattdüütsch natürlich heel boven dorto. Un de Schauenburgische Landskupp hett sik futt de Jubiläumsutgaav krallt. Un ik will an disse Steed al mal Danke seggen, dat ji dat in disse Tieden, in de dat eenfach gor nich so licht is, överhaupt wat to veranstalten, digital ümsetten. Besten Dank dorför. Ja, 10 Johr Plattsounds. Also, wi harrn in de verleden 10 Johr harrn wi över 100 Minschen, de sik, oder Bands, de sik beworben hebben. Un de weren ut 70 verscheden Oorten, van Auerk in Oostfreesland bit na Winsen an de Luhe, ut heel Neddersassen. Wi harrn över 100 Finalisten un Finalistinnen. Un dat is en richtigen Winnerveranstaltung. Also nich blots de Bands, de hier vanavend de eerste, de tweede oder de darde Pries winnen oder de Votingpries kriegen. Nee, Plattsounds is en echten Winnerveranstaltung, denn Neddersassen hett dör Plattsounds wunnen. Wi hebbt 500 Lüüd wunnen, de sik mit de plattdüütsche Spraak utenannersett hebbt, de dat vördem villicht gor nich hebbt. So, also wi hebbt 500 nee Plattaktivistinnen un Aktivisten hebbt wi nee dorto kregen. Un wi hebbt noch en Winner, nämlich de plattdüütsche Musikszene. Un ik glööv, dor freit sik Ilka Brüggemann heel doröver, heel, heel düchtig doröver. Wi hebbt 200 ne'e plattdüütsch Songs bi Plattsounds op Welt brocht. Un ik glööv, dat is in de Radiolandschaft echt wichtig. Is dat. So is dat. Ja, wi hebbt vanavend de Opgaav, dat beste plattdüütsch Leed 2020 uttowählen. Also ik nich, ne? Dat maakt de Jury. Un anners is dat ja immer so, ik heff de Jury an'n Anfang van Plattsounds op de Bühne un denn seh ik de eerst so 3 Stünnen later weer, wenn de denn sik de Köppe inhaut hebbt un mi vertellen un dat Publikum vertellen, well wunnen hett. Dat is nu an disse Avend en bietje anners un dor frei ik mi leep doröver, denn nu heff ik dat eerste Mal en bietje Tiet, mit de Jurymitglieders to proten un to snacken. Un dat sünd jo Jurorinnen. Ik heff hier för jo de Niesenbarje, Schauspölerske un ut wunnermooi Wendland. De is in TV im Opdrag van 't Heern ünnerwegens. Bi Um Himmels Willen, dat kennen ji villicht all. Hett en beindruckend Instagram-Profil mit High-End-Bootschaft un gemeensam Meditationsklassen. Aver se is ok Sängerske un se rappt. En groten Applaus för de digitalen Endgeräte. För di, Denise. Fein, dat du dor büst. Denn hebbt wi Jakobus Durstewitz. He is Musiker un Sänger van de Band, ik segg dat mal op Plattdüütsch, mien Jung, Jo König Jo. He hett mit sien Band al överall spöölt, van Golden Pudel Club bit in't Elphi na Hamborg hett hum dat trocken mit de Band. Bovendrup is he noch erfolgriek as Maler ünnerwegens, siet Johrteihnten, wat man nich sücht. Aver dat Wichtigste för mi is, he is egentlich en oostfreesk Jung. He is nämlich ut Emden. Un ik glööv, wi sünd nich mitnanner verwandt. En groten Applaus för Jakobus Durstewitz. Denn hebbt wi Ilka Brüggemann. Se is de plattdüütsch Stimm bi't NDR 1 Neddersassen. Düt un Dat op Platt, Hör mal 'n beten to un nu heel frisch van di de Podcast Wi sünd Platt. Se schrifft Bökers, geiht mit hör Texten op Tour, överlett dat Musizeren meist aver anner Lüüd, weet aver, wat goot is un wat dat Radio för Songs bruukt. En groten Applaus för Ilka Brüggemann. Oh, un mien Jung, in de Jury sitt Stefan Meyer. He is de Referent för Plattdüütsch un Saterfreesk van de Oldenborgsche Landskupp. un is dormit ok tostännig för dat, un du dröffst eenmal nu opstahn, för dat Plattart Festival, dat Festival för ne'e nedderdüütsch Kultur, dat grootste plattdüütsch Festival, wat wi op Welt hebbt. He is Dackelliebhaber, schrifft sülvens dat Hart anpackt Geschichten un Vertellsels un is eenfach en Keerl, en Mann der eersten Plattsounds-Stunde. Un ümso weertvoller, dat du vanavend hier büst. En groten Applaus för Stefan Meyer. Ja, dat beste plattdüütsch Leed van't Johr 2020, dat is gor nich so eenfach. Dat is al in de verleden 10 Johren gor nich so eenfach west. Un ik weet gor nich, wo dat in 2020 utsücht, denn wi hebbt ja all to Huus seten un harrn so'n Bühltiet, dor mutten ja vööl goot Leders rumkamen. Wie hab ich den Satz angefangen? Dor mutten en poor Leder rumkamen. Da sind wahrscheinlich viele Lieder bei rumgekommen. So, un disse Leders, de willen wi vanavend prämeren. Wi hebbt 14, dat is ok en Novum, 14 Songs, de wi vanavend vörstellen. Normalerwies hebbt wi immer blots 10, aver dit Johr is en Jubiläumsutgaav un dat is digital, dat is also allens anners. Also sünd 14 Bands dorbi un wi hebbt vanavend de Public Voting Pries, de wi vergeven, un de is doteert mit 300 Euro. Dat Priesgeld för de darde Pries is dit Johr van 300 op 800 Euro hoochsett worrn. Dat Priesgeld för de tweede Pries is van 600 op 1100 Euro ropsett worrn. Un dat Priesgeld för de eerste Pries, also för dat plattdüütsch Leed 2020, is van 1000 Euro op 1500 Euro hoochsett worrn. Harry, Jasses, nee. Un de Gewinner, ek, de qualifizeert sik weer ok automatisch för dat Local Heroes Semifinale 2021, wenn dat denn stattfinnen kann, in welke Form ok immer. Ji marken al, de Priesgelders, de sünd all hoochsett worrn. Wo kann't angahn? Dat is eenfach so. De Schauenburgische Landschupp hett sik doch, dat is heel stuur för Kultur in disse Tieden. Un wi mutten, dat is ja ok us Opdrag, wi mutten Kultur Stütt un Stöön geven. Also hebbt de eenfach de Priesgelders en bietje na boven sett. Besten Dank dorför. So, also dor köönt sik de Bands al mal doröver freien. Ik weet nich, wat ji dormit maken. Nich allens op eenmal utgeven, wi weten nich, wo lang de Krise noch andauert. So, de Bands, de harrn nu, wie wi dat ja all mit heißer Nadel strickt hebbt, de harrn nu 2 Weken Tiet, hör Bidrag, hör Song in en Video to packen, en Video to erstellen. Blots 2 Weken un dat ünner Corona-Bedingungen. Dat is nich eenfach west. Also, an disse Steed eenmal heel Bült Dank an de Bands un all de Helpers, de hulpen hebbt, dat ümtosetten. Aver nu will ik gor nich lang snacken, ne? Dat köönt wi ok noch en bietje tüschendör. Ik wüll seggen, wi fangt nu an. 14 Bands. Un an'n Enn veer Winners un een beste plattdüütsch Leed 2020. De Icebreaker, de eerste Band, de kummt ut wunnermooi Ammerland, ut Westerstee. Un se maken Alternative Rock. Un se heten The Six Leaves, de sess Bladen, mit dat Leed Braken Kreis. Vööl Pleseer! De Six Leaves mit Braken Kreis. En groten Applaus. Un ik will jo dor buten op jo Sofa, wo ji nu sitten, will ik seggen, haut in de Tasten, wenn ji wat goot funnen hebbt, ne? Dat is, glööv ik, ok goot för de Jury to weten, ne? Denn haut eenfach in de Tasten. Ik glööv, en poor van mien Tokiekers, de kennen dat al, immer fein AP, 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 dat steiht för Applaus, ne? Immer fein ingeven, in völliger Ekstase. Denn weten wi ok Bescheed, wo ji dat hier so finnen. Un man kann natürlich ok de hele Tiet kommenteren. Kommenteren is immer fein, mutt ok nich op Platt wesen. Ik weet, en Bült Lüüd, de köönt gor nich Platt schrieven. Dat is aver ok egal. Man proten, snacken, küren, dat is wichtig, dormit disse Spraak an't Leven blifft. So, mit disse Veranstalten hier versöken wi dat ja. Un ik weet nich, Jury, sünd ji noch all dor? Ja. Sünd noch all dor. Dat is fein. Ik heff mi ok vandaag en fein Sünndagsstaat smeten, ne? So, ik heff doch so eenmal rut ut den Pyjama vandaag in mien lüttjet Matrosenoutfit. Dat is ok fein. Dat eerste Mal weer Make-up in't Gesicht vandaag. So, kamen wi to de tweede Bidrag. De tweede Bidrag. Ja, disse Sängerske, de weer al verleden Johr dorbi un hett dor de darden Platz maakt. Un al dor harr ik dat Geföhl, de geiht mi man höchstens bit to Bost villicht. Se is aver wussen över dat letzte Johr un ik finn ok noch mal musikalisch. Se hett nämlich in dat Johr för de plattdüütsch Kinofilm Boot un Dood en Song schreven un hett ok dor noch mitspöölt. Ja, se kummt ut Wittstedt un se heet Julia Giampietro. Groten Applaus för di un vööl Pleseer. Wi beide seht uns swiegend an, dien Ogen seggt allens, ik will noch so veel mehr von di. De Tiet löppt us to flink dorvon, du müsst gahn un lettst mi hier. Us weer nich kloor, dat dat so kummt. Natürlich nehmt wi dat so an, dat weer nich in usen Kopp, dat manchet endlich is. Use Tiet höllt nu an un wi blievt noch tohoop, köönt wi nich an den Wieser dreihn. De Moment, de früst nu in, in korte Ewigkeit. Allens blifft för uns stahn, bet du geihst. Egal wie ik dat to di segg, du hest verstahn, wie dat weer. Dat gifft keeneen, de mi so versteiht. Dat nächste Mal, wenn wi uns seht, is nix mehr so, as dat nu weer. Mit frömden Ogen kiekst du op mi. Use Tiet höllt nu an un wi blievt noch tohoop, köönt wi nich an den Wieser dreihn. De Moment früst nu in, in korte Ewigkeit. Allens blifft för uns stahn, bet du geihst. Ik will doran denken, wie dat anners weer. Bün dankbar, di to kennen, ok wenn du bald en Frömden büst. Use Tiet höllt nu an un wi blievt noch tohoop, köönt wi nich an den Wieser dreihn. De Moment früst nu in, in korte Ewigkeit. Allens blifft för uns stahn, bet du geihst. De Moment früst nu in, in korte Ewigkeit. Allens lopen. Wat en fein Video. Dat mutt ik aver noch dorto seggen. De Videos, de kamen nich mit in de Jurybewertung. Denn dat gung ja nich dorum, fein Video to gestalten för düsse Bandwettstriet. Dat geiht ja um de Song an sük. Un de een hett even anner Mööglichkeiten as de anner. Un natürlich, wi konzentreert uns all op dat Plattdüütsch, op de Musik, op de Song, op dat Arrangement. So, un Denise, möchtest du mal kurz mit mir sprechen? Ich? Oh ja, so gerne. Jurymitglied Denise, ich freue mich so sehr, dass du dabei bist. Hast du dich auch darüber gefreut, als man dich gefragt hat, ob du bei Plattsounds in der Jury sitzen möchtest? Oder hast du so gedacht: Hä? Warum fragen die mich? Nö, das hab ich nicht gedacht. Ich hab gedacht, da fragen sie ja genau die Richtige. Ich hab mich total gefreut. Ich hab mich total gefreut und es lohnt sich für mich so. Also ich hatte, ehrlich gesagt, mein Mann ist nebenan, ich hatte selten so viel Spaß in meinem Schlafzimmer wie heute. No, just kidding. Das war nur ein Scherz, aber ich habe wirklich Spaß mit euch. Tolle, ich liebe das Plattdeutsche. Es tut mir leid, dass wir jetzt geswitcht haben. Das ist jetzt für alle so ein bisschen unsexy wahrscheinlich, dass wir jetzt im Hochdeutsch sprechen. Glaub mir, alles, was du sagst, kann gar nicht unsexy sein. Aber du, ich auf Platt, ne? Ich hab ja als Kind auf Platt gesnackt mit meiner Oma, weil ich ja aus dem Wendland komme. Ich verstehe dich auch zu drei Viertel und auch die Songs zu drei Viertel. Ich stehe total drauf und ich erkenne die Sexiness der Sprache gerade. Ach, ist das schön. Endlich, endlich erkennt es mal wieder jemand. Danke, Denise. Es ist wirklich, danke, danke. Aber du bist ja auch zweisprachig groß geworden, ne? Also jetzt nicht Hochplatt, aber Hochfranzösisch, richtig? Ach so, na ja, also nee, nicht wirklich. Mein Vater kommt aus dem Senegal, der hat Französisch gesprochen, aber nee, also eher, ich spreche Französisch. Ich spreche aber auch Spanisch und Italienisch und alles nur so ein bisschen. Total stringent und haben gesagt, du musst beide Sprachen können. Die haben mich nicht gefördert, nein. Gar nicht. Mist, wa? Aber ich finde, das ist mal wieder der beste Beweis dafür. Also, das sagen wir ja immer gerne, Einsprachigkeit ist heilbar. Sprecht mit euren Kindern und euren Kindeskindern, sprecht die Sprachen, die ihr sprechen könnt, und gebt ihnen die Chance, gleich zweisprachig groß zu werden. Also, ich hab das auch sehr bedauert, dass man mit mir erst so spät angefangen hat, Plattdeutsch zu sprechen. Und aber das hat doch gut geklappt. Aufgehört, ne, Denise? Bei mir hat man irgendwann aufgehört, zu dem Zeitpunkt, als ich weggezogen bin aus dem Wendland, ehrlich gesagt schon. Aber meine Oma, die spricht immer noch so ein bisschen Platt. Das kommt vor allem im Alter dann auch wieder durch, das, was wegtrainiert, aber das ist natürlich so, die Kindheit kommt dann ja zurück oder das, was so tief im Herzen ist. Und ich mag's sehr, wenn sie hineinrutscht ins Plattdütsche. Ja, dat even op Plattdüütsch, dat weer bi mien Grootollen ja heel genau so. De Hoochdüütsch-Kompetenzen van mien Oma un mien Opa, de weren man min. Bitte? Die verschwinden so langsam, die Kompetenzen. Genau, mit oller Weern sünd de denn ok weer weggahn. Also dat weer, also meine Oma hat wie selbstverständlich mit allen im Dorf Plattdeutsch gesprochen, ohne Rücksicht auf Verluste. Das hätte sie mit dir genauso gemacht, aber du hättest Glück gehabt, du hättest ja ein bisschen verstanden. Ja, ich find's herrlich, aber es gibt ja auch so, Plattdeutsch ist ja auch so vielfältig. Das ist ja was, was ich auch irgendwie immer wieder mit Erstaunen feststelle, dass es eine Sprache ist, in der viele, viele, viele Sprachen stecken. Und es ist super spannend, sich damit auseinanderzusetzen. Toll, dass es das hier gibt, Plattsounds, und dass ihr über die Musik diese Sprache so schön transportiert. Mega! Sehr schön. Dann noch mal ganz kurz Hand aufs Herz. Würdest du einen Rap-Song auf Plattdeutsch machen? Voll! Ja, okay. Wunderbar. Ik würr seggen, denn freien wi us. Du büst över 30, wenn ik dat mal so. Ja, knapp. Dat heet, du dürfst bi Plattsounds noch nich mehr mitmaken. Aver wenn du di well söchst, de vööl jünger is as du, un de Dörsnee, de is denn weer bi 30, denn kannst du ok bi Plattsounds mitmaken. Ja, ich guck mich mal um. Hab ich jetzt richtig verstanden? Gesagt habe. Großen Dank. Wie schön, dass du da bist, Denise. Ich freue mich sehr, dass wir uns hierüber kennenlernen. Irgendwann dann auch mal in echt. Das würde mich sehr freuen. Und so richtig op Platt mit meinem Rap-Song. Ja? Und sonst, ich empfehle Kreisvolkshochschulkurse. Vielen Dank. Dankeschön, Denise. Dankeschön, dankeschön. Schön, dass du da bist. Übrigens, der Drummer aus der ersten Band, war der sweet? Von Six Leaves? Diese, Dor rutholen, also in all meinen lesbischen Möglichkeiten, sag ich mal, der war total süß. Stefan, auf meinem Bildschirm hier. War der süß? Das war eine Katze. Ja, okay, gut. Wunderbar. Das wird aber nicht bewertet, Denise. Oh, ik frei mi nu al doröver, dat ik dat eerste Mal mit de Jury proten kann. Herrlich. Dat is fein. So, maken wi wieder, anners verplaudern wi uns hier noch. De nächste Band, wo bün ik denn hier? Heff ik mi al verzählt hier. Ah ja, de nächste Band, de kummt ut Braunschweig, ut Brunswiek. So, un wi weten all, dat Brunswieker Platt, dat is so'n bietje mehr noch verloren gahn as all de anner Platts, de wi so kennen. Un dat is de Grund, worüm ik mi immer över so'n Bidrag ut Brunswiek freien do. Un ik mag Braunschweig ok eenfach so geern, de Lüüd dor. So, un de Band, dat sünd Leif, Joanne, Paul un Moses. De hebbt sik bi't Studeren kennenlehrt. Un de maken Folkpop. Un dat is leep spannend west, denn se hebbt hör Song, de egentlich op Engelsch is, de hebbt se van twee plattdüütsch Native-Snackers översetten laten. Un dor sünd twee so wat von ünnerscheedlich Versionen bi rutkamen, wiel de een, weet ik nich, villicht van Oostfreesland, van Kanaal kweem un de anner ut Sleswig-Holsteen. Dat kann ik nich seggen. Dat will ik aver noch mal rutfinnen. Un ik weet ok nich, welke Version dat nu worrn is, aver villicht verraden de uns dat ja noch. Also, hier, na, nu, för jo, Mountain River mit Sett di daal ut Brunswiek. Sett di daal, mien Söte, ik mutt di hier wat seggen, man du musst dorüm bang nich ween. Sett di daal, mien Söte, un höör mi tau. Du musst di fix nu wat utsöken. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ik segg frühweg, wat för di gellt, wenn du bliffst un ik nich will un bün bang, dat du en anner Menen kriggst von mi. Oh, ik weet, wat warr, dat maakt di frie un kann di drieven weg von mi. Mi dücht, du schullst dat nu glieks weten, un wenn't so is, denn gah, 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 oh. Gah, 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 oh. Dor is en Grund, worüm ik kuum rutgah, kaam daglang ut mien Bett nich rut, wahn nix heftigen Kraam bringt mi an de Kant. Dat is nich schöön un blifft doch so. Kniep dor nie nich vör ut. Dat sühst du Dag un Nacht, wo du mit mi weenst un lachst. Oh, ik weet, wat warr, dat maakt di frie un kann di drieven weg von mi. Mi dücht, du schullst dat nu glieks weten, un wenn't so is, denn gah, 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 oh. Gah, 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 oh. Mien Söte, bliev hier stahn. Gah, gah, oh. Gah, gah, gah. So, dat weer Mountain River mit Sett di daal. So, un de nächste Bidrag, oh, dor heff ik mi leep dröver freit, dat de weer dorbi sünd. De kaamt ut Rotenburg an de Wümme un se sünd klassische Wiederholungstäters, as man so seggt. De sünd al, ik glööv, tweemal bi Plattsounds west. Un alleen de Fraagboog, also elke Band kriggt so'n Fragebogen tostüert, för den, de se utfüllen mussen. Un disse Fraagboog van disse Band, de to lesen, dat weer al en Beleevnis, dat kann ik seggen. Un ik heff hier eenmal wat mitbrocht. Dor steiht, also de Fraag weer, dat is aver ok Hoochdüütsch: Wie ist denn eure Band so zustande gekommen? Unsere Hafenbande ist hervorgegangen aus der Revolution des Kieler Matrosenaufstandes von 1918. Wir sehen uns in der Tradition all jener Kräfte, die dem kriegerischen Treiben des Kaiserreichs ein Ende setzen und für Frieden und gerechte Verteilung aller Güter kämpfen. Herrjasses nee, ik glööv, de Jungs hebben Bült to doon, ne, de Kraam. Un se hebben ok seggt, wenn man besonders schnell spricht und kräftig nuschelt, das ist ein Tipp für dich, Denise, wenn man besonders schnell spricht und kräftig nuschelt, kommt man überall damit durch, dass man Plattdeutsch kann. Also, bloot so als Tipp, ne, för de nächste Unterhaltung. Oder wenn Ilka di mal na't NDR inladen deit, ne, eenfach en bietje to foss proten, denn geiht dat. Also, Hafenbande, 1918 Hafenbande sind Leander Elektrifikatia, der spricht auch das beste Platt. Dann sind da noch Kali B., Giorgio Bizarro, Jan Dudendischer und de Lüttjere Deern. Völ Spaaß mit 1918 Hafenbande un Keen mehr to wiet. Ik höör diene Stimm noch, se klingt noch an Bier. Wi hebbt uns damals noch drapen, ik segg, bliev doch hier, man dat geiht nich. Nee, dat geiht nich. Du seggst, du musst gahn, du büst in Gefahr. Se seggt, du darfst hier nich blieven, dien Schipp is so kloor. Dat wöör de schöönste Tiet op de Welt, man disse Tiet güng veel to snell. Dat is egal, wo wiet du föhrst, dat is egal, wat vör uns liggt. Ik will nich länger op di töven, nich länger mehr dat Leven. Dat is egal, wo wiet du föhrst, dat is egal, wat vör uns liggt. Keen Gras so breet, keen Müür so hooch. Ik glööv, wi söökt uns, du un ik. As du dröömst gestern Morgen, dor heff ik di küsst. Du hest faken seggt, dat so veel anners warrn müsst, man dat güng nich. Nee, dat güng nich. Wi warrt uns weer drapen, wo ok ümmer du büst. Un wenn dat weer Dag warrt, will ik, dat du mi küsst. Dat warrt de schöönste Steed op de Welt, wenn kene Grenze mehr faststellt. Dat is egal, wo wiet du föhrst, dat is egal, wat vör uns liggt. Ik will nich länger op di töven, nich länger mehr dat Leven. Dat is egal, wo wiet du föhrst, dat is egal, wat vör uns liggt. Keen Gras so breet, keen Müür so hooch. Ik glööv, wi söökt uns, du un ik. Se guurt Grenzen un Muren ümscheden een Land. Man keeneen baat to Roh, se muut se op Sand. Dat is egal, wo wiet du föhrst, dat is egal, wat vör uns liggt. Ik will nich länger op di töven, nich länger mehr dat Leven. Dat is egal, wo wiet du föhrst, dat is egal, wat vör uns liggt. Keen Gras so breet, keen Müür so hooch. Ik glööv, wi söökt uns, du un ik. Dat du mien Leevsten büst sungen hebbt. Ja, de nächste Band. De nächste Band sünd sess Minschen, de all, as se in de Fraagboog seggt hebbt, die alle die Musik als Ausdruck des Momentanen verstehen und ihre Mitmenschen mit der Kombination aus Marjenkos Texten und der Klangwelt zum Nachdenken und Abtauchen bewegen möchten. Dat is en groot Anspruch, wöör ik seggen. Un man kieken, of wi dat nu all doon, of wi ofdüken un abtauchen in us Gedankenwelt. Hier is för jo Marjanko oder Marjenko. Normalerwies heff ik immer Tiet, mit de Bands vördem to proten. Vandaag weet ik nich, wo man disse Naam utproten deit, aver dat will ik noch rutfinnen. Also, för jo nu dat Leed Wies. So roop ik in mi rin, um still to ween. Hebb mi so faken fraagt, iernst so jeden Dag. De Kraft, de root deep, un se is so wies un lacht von dor boven op di daal, dat ik nich mehr weet, wat ik mit di noch maken schall. Denn Wies geiht faken alleen. Wies deit nich bloots verscheen. De wies is, mutt stark in sik ween. Nu teh mi nich hooch un dreev mi nich bloos, ik bün hier un stah blank in de Bloos mit den Hartensbloot swier. Jüst as di dat ünnereen reer. Nu teh mi nich hooch un dreev mi nich los, ik bün hier mit dit Hart un dat Bloot un dreev ik suus mi nich of, denn will dat keen anner nich doon. Ik schree dat in de Welt so luut un kiek ok na Handklapp nich ut. Dat geiht hier üm mehr as üm mi. Is dat Hartensgesicht mit bi. Ik dreev nich Nu teh mi nich hooch un driev mi nich los, ik bün hier un ik stah blank in de Bloos mit den Hartensbloot swier. Jüst as di dat ünnereen reer. Nu teh mi nich hooch un dreev mi nich bloos, ik bün hier mit dat Hart un dat Bloot. Driev ik suus mi nich of, denn will dat keen anner nich doon. wi hebbt hier mit Jury seten, uns virtuell inhakelt un hebbt mitenanner schunkelt. So fein, ja. Ik heff nett al seggt, dat kann man nu nich so heel genau erkennen, glööv ik, aver op dat Bild dor, dor is mien Opa. Ik nehm dat mal even af. So. Hier. Oh, dat spegelt sik nu so'n bietje, ne? Aver so geiht, glööv ik. Man sücht dor, dor is mien Opa, de liggt dor op Grund un dat bün ik, dor bün ik so 2 Johr oolt un in'n Achtergrund sücht man mien Tant, also de Moder van Insina Lüschen sücht man dor, mit Gitarre in Hand un hier unnen, dat sücht man nu nich, dor steiht ok noch en Köppke Oostfresentee. Un ik heff eenfach docht, un Opa hett ja ok en Prinz-Heinrich-Mütz op Kopp, ik heff eenfach docht, ik glööv, Opa harr en Bült Freid an disse Veranstaltung. So, un nu is he mit dorbi un hangt nu hier an Wand. So. Ilka! Anni! Ik kann di goot verstahn, dat is goot. Du sittst ja in Hannover, richtig? Dat is richtig, ja. In Hannover. Geiht di dat goot? Mi geiht dat goot, ja. Ik heff veel Spaaß mit de anner Lüüd von de Jury vunavend. Un ik frei mi al dorop, dat wi uns so eens Daags, wenn dat wedder geiht, eenmal tohoop tosamensetten köönt. Ja, un denn in Arm nehmen un so, ne? Un mitenanner singen un mitenanner ut een Buddel drinken un so wat, ne? Ah, dor frei ik mi. Dat weer so fein. Du, Ilka, dat is nich dien eerstet Mal bi Plattsounds, oder? Nee, ik weer eenmal in de Jury dorbi, in Celle weer dat, glööv ik, in de CD-Kasern. Ja, dat is nu 2 Johr her, glööv ik. Ik weet dat in'n Moment nich so genau. Een warrt ja nich jünger, Anni, ne? Blots beter. Blots beter. Nee, aver dat hett al dor veel Spaaß maakt un ik bün jümmer wedder total, ja, hen un weg, wat dor al inreekt worrn is. Also disse verscheden Musikgenres. Ik heff dat jüst Freedagavend ok in miene Sendung, güstern Avend in miene Sendung vertellt. Heff ik höört. Platt, Pop, Rock, Punk, Reggae, allens is dorbi. Ja. Aver dat gifft even een verbinnend Element un dat is de plattdüütsch Spraak. Un wat gifft dat Beters in sükse Tieden, wo man so denkt, elk un een, de hett sien Menen un geiht dorvan nich af un kiekt immer blots, oh, wat denkt de egentlich, wat meent de un wo kann ik anners wesen as mien Tegenöver? Un ik finn, dor mutt man sik even op dat besinnen, wat een so een deit. Un ik finn, dor is Plattdüütsch eenfach dat beste Symbol, kann man woll seggen. Denn wi Plattproters, Snackers un Kürers, wi sünd all so verscheden un doch hebbt wi even een gemeensaam Leevde sotoseggen, een Leidenschaft, un dat is de plattdüütsch Spraak. Ik weet, Plattdüütsch un Leidenschaft in een Satz, dat höört man nich so faken. Denise woll fakener, wenn se finnt ja, Plattdüütsch is sexy. Danke. So, aver Ilka, Plattdüütsch in de Medien, dor büst du ja nu de Profi, kann man seggen, ne? Wat meenst du denn, wat bruukt de plattdüütsch Spraak, üm in de Medien, also Radio, Fernsehen, in't Blatt oder so, üm mehr Ruum to kriegen? Wat mutten wi noch leisten egentlich, üm gröteren Platz in de Medien to kriegen? Also ik mutt seggen, bi us, bi NDR Neddersassen, finn ik, hebbt wi al en ganze Masse Platz, wenn ik dat so verglieken do mit anner Radiosenders. Aver dat is ok op Oostfresenplatt stuur Wark ween, de verleden Johren. Ja, ik warr jümmer mehr Oostfresendeern statt Heidjer-Deern nu. Aver ik glööv, worop wi achten mööt, dat is, dat wi nich jümmer op Platt över Platt snacken oder proten doot, sünnern för mi gifft dat keen plattdüütsche Themen. Jeed Thema is platt, wenn ik Gesprächspartner finn, de Plattdüütsch snacken köönt. So, fertig, ne? Wi maakt Sendungen över allens. Dat mutt nich jümmer över Platt ween, aver jümmer op Platt. Un dat is nu ok modern. Dat hest du fein seggt. Also, dor bün ik so wat van op dien Siet. Also, ik finn eenfach, man kann över all Dinge op Plattdüütsch proten. Un man mutt nich immer kieken, wat is egentlich, well snackt denn noch Platt? Un wat interesseert de Lüüd? Denn hebbt wi nämlich, hebbt wi nich so vööl Themen. Also, ik finn eenfach, man mutt dor progressiv na vörn gahn. Un besten Dank, dat du dor een van de Alliierten büst, de mit us kämpen deit. Also, besten Dank, dat du vanavend hier büst. Un ik frei mi leep doröver, dat wi us villicht sogor token Week sehn. Mag dat wesen? Ja, dat kunn ween, wedder. Aver op Afstand un mit Maske un so. Bi Fernsehn, ne? Bi Hallo op Platt. Fernsehn, ja, dor sehn wi uns tokamen Week. Dor frei ik mi. Also, besten Dank, dat du dor büst. Ilka Brüggemann von NDR 1 Neddersassen. So, un nu kaamt wi to de nächste Bidrag. Un de nächste Bidrag, de is ut Ossenbrügge. Ik weet nich, of ji Ossenbrügge kennt, aver Ossenbrügge hett en Hegertor. Dat Hegertorwall. Sogor en Hegerspa. Ja, man kann bold seggen, Ossenbrügge is Hegertown. Also, ik bün leep verschrucken, as ik dat eerste Mal dor west bün, heff so dacht, wups, bün ik eenmal hier west? Oder mien Vader, weet nich so genau. Aver de beid, de kaamt ut Ossenbrügge. Un dat sünd Till un Sophia. Un Till, de hett egentlich gor keen Connection to Plattdüütsch, denn de kummt ut Bayern. Noch nich mal ut Bayern, de kummt ut Franken. Un dat Slimmste is, he kann noch nich mal dat R vörn mit Tung rullen. Un dat, obwohl he ut Franken kummt. Aver se hebbt en plattdüütsch Leed för uns mitbracht. Till un Sophia mit Finnerlohn. Völ Pläseer! Ik driev an dat Enn van düsse Welt, heff mi ganz un gor verloren, heff jeden Traan, den ik ween, op de Reis fast infroren. Ik bün weer alleen, allens so as dat wöör, un schull mi een finnen, kann he mi ok beholen. Ik kümm kuum lös von all dat, wat dor wöör. Es geiht keen Dag vörbi un denn wöör all en Johr. Müss lehren un verstahn un mi sülvst nett kloor kriegen. Un schullst du mi finnen, denn dröffst du mi beholen. Smiet den Anker över Boord, de Wellen dreegt mi al wedder to wiet weg, un den Stüern bruuk ik di. Ik heff mien Fernglas wegsmeten, dor wöör keen Land nich in Sicht. Man se sehn in den Nevel, töfft jichtenswo en Licht op mi. Ik driev üm de ganze Welt un kaam doch nie nich an. Wöör keen Fahn in den Wind, bün dat Seil nu in Orkan. Ik bün weer alleen, allens so as dat wöör. Un schull mi een finnen, kann he mi beholen. Smiet den Anker över Boord, de Wellen dreegt mi al wedder to wiet weg, un den Stüern bruuk ik di. Ik heff mien Fernglas wegsmeten, dor wöör keen Land nich in Sicht. Man se sehn in den Nevel, töfft jichtenswo en Licht. Smiet den Anker över Boord, de Wellen dreegt mi al wedder to wiet weg, un den Stüern bruuk ik di. Ik heff mien Fernglas wegsmeten, dor wöör keen Land nich in Sicht. Man se sehn in den Nevel, töfft Dat weren Till un Sophia mit Finnelung ut Ossenbrügge. Besten Dank för jo Bidrag. Heel romantisch, as ik dat so höört hebb. Ik weet nich, hebbt ji ok all Harten in jo Ogen, leve Jury? Ja, se nicken all. Fein. So, de nächste Bidrag, de achte Bidrag bi Plattsounds 2020. De kaamt ut Wolfenbüttel. Leevste Gröten na Wolfenbüttel. Un de Band heet El Andaluz. Un se maken, as se seggen, Drunk Weirdo Blues. Wat ok immer dat is. Drunk Weirdo Blues. Un se hebben een Wunsch, dat hebben se in de Fraagbook opschreven. Un dat will ik jo ok vertellen, denn dat is en Wunsch, de kann ik so ünnerschrieven. Es sollte in Schulen beigebracht werden, also das Plattdeutsche, da es Teil unserer Kultur ist. Wir können ja gar kein Platt. Also, sie können halt immer noch kein Platt, ne? Die sind halt nicht mehr in der Schule und die können es jetzt auch nicht mehr lernen. Also, sie denken an ihre Nachkommen, so. Und sie haben aber gesagt, glücklicherweise hat sich das nach dem Beitrag, den sie geschrieben haben für Plattsounds, als falsch herausgestellt, dass diese Sprache vielleicht gar nichts für sie ist. Also, nu vööl Pleseer mit El Andaluz mit den Song Grote Tang. Dat düürt nich lang, nimm mien grote Tang. Dat is keen Singsang, dat is gewiss en grote Tang. Dat düürt nich lang, nimm mien grote Tang. Dat is keen Singsang, dat is gewiss en grote Tang. Du nimmst mi, wiel ik keen Minsch bün, man du dreihst nu de Regeln üm. Un dat geiht nu würklich nich, du dreihst de Wöörd Hals mi üm. Dat düürt nich lang, nimm mien grote Tang. Dat is keen Singsang, dat is gewiss en grote Tang. Dat düürt nich lang, nimm mien grote Tang. Dat is keen Singsang, dat is gewiss en grote Tang. De Sachse is nich gesund, se steiht op wackeligen Grund. Un de Künstler sitt warm in de Hüüs un seggt: Wat löppt, gifft keen Exküs. Dat düürt nich lang, nimm mien grote Tang. Dat is keen Singsang, dat is gewiss en grote Tang. Dat düürt nich lang, nimm mien grote Tang. Dat is keen Singsang, dat is gewiss en grote Tang. Dat düürt nich lang, nimm mien grote Tang. Dat is keen Singsang, dat is gewiss en grote Tang. Dat düürt nich lang, nimm mien grote Tang. Dat is keen Singsang, dat is gewiss en grote Tang. In en lüttjen Dörp dicht an de Küst, wo de Möwen kämpft üm den Fischer sien Fang, dor sitt op en Kiss en de Schippe an'n Haven puust den Rauch von de Piep in den kaulen, soltigen Wind. Ein Kind ut dem Dörp sett sik blangen hen, as de Schipper sien Geschichten vertellt. He snackt över Drakens un Weseln in't Meer, dat Kind dröömt von de märchenhafte Welt. Noch nie dorvör un ok nich dorna wöör de Schipper hier bi de Küst. Doch dat Kind wöör al fungen in eigene Drööm un hüürt den Wind lies to un singt: Mien Kind, mien Kind, du röhrst mi fort, wat ik op de Reis beleevt heff. Un du, mien Fründ, dat maakst du mi na, denn een Dag dreept wi uns wahr. Denn een Dag dreept wi uns wahr. Ganz bald, dor geiht dat Kind an Boord op ein Handelsschipp. Keen een hett sehn, as se güngen, un keen een, wat se wolle sehn. De Johrtiet drifft Land un keen een snackt över dat Kind un den olen Mann. Vundaag wasst en lüttje, starke Eekboom, jüst dor, wo allens anfungen hett. In ein klore Nacht, wenn de Möwen slaapt in de Törkens von'n Eikenbaum. Hüürst du den Eikenbaum un dat Meer, wie se snackt över de märchenhafte Welt. Vertell mi, wat hest du daan? Vertell mi, wo büst du ween? Vertell mi, wat hest du sehn? Vertell mi allerhand. Vertell mi, wat hest du daan? Vertell mi, wo büst du ween? Vertell mi, wat hest du sehn? Vertell mi allerhand. Denn een Dag dreept wi uns wahr. Stefan Meyer, wat fein, dat du dor büst. Wi hebbt ja so veel Zoom-Veranstalten mitenanner hatt in't verleden Johr, siet Märzmaand, siet de Lockdown un de Coronavirus us in sien Fang nahmen hett. So, wo geiht di dat? Wo büst du denn graad? Ja, wunnerbor, ik dank di. Ik bün an de Waterkant in Varel, Landkreis Freesland. Herrjesses nee, dor steckt de Beer, wa? Ja, regent vör allen, ne? Regent vör allen, ja, aver dat maakt ja nix. Dat büst ja al wennt. Du, segg mal, Stefan, ik heff dat ja al bi't Ankünnigen van de Jury seggt, du büst de Mann, also een Mann van de eerste Plattsounds-Stünn. Dat kann man so seggen, oder? Ja, dat kann man so seggen. Tosamen mit Matthias Kaas, de ja achter de Kamera ümmer staht un de Bands tosamenhollt, sünd En groten Applaus an disse Steed an Matthias Kaas, Matthias, ne? De dat all organiseert hest un us Verrückten hier inlaadt hest. Besten Dank. Ja, un Thorsten Börnsen is ok dorbi west an Anfang. Genau. Un wo sünd ji op disse Idee kamen? Ach, dat is in de Gang kamen, dor weer ik noch gor nich so in plattdüütsch Rebeet dorbi. De Vörgänger is sotoseggen, oder dat Vörbild, Liet International. Dat is en Minnerheiten- un Regionalsprakencontest in Europa. Dor sünd de 50 Pänns, de dat ja beduert ok nich mehr gifft, oppett. Un dor is irgendwie de Idee rutkamen, so wat mööt man ok mal maken. Wi hebbt Lütt Matten de Haas un Dat du mien Leevsten büst un all so fein Saken, aver wo is de Musik van jung Lüüd, för jung Lüüd? Wo is Rock op Platt, Punk op Platt, Ska op Platt? Wo is dat? Un dor hebbt wi eenfach mal versöcht un ik kann gor nich faten, dat wi hier ümmer noch sitten un 10 Johr. 10 Johr. Un ik seh, in dien Achtergrund hest du dor Luftslangen an dien, hest du dat dekoreert, oder wat? Ja, wi hebbt doch Geburtsdag, dat 10. Mal. Geburtsdag hebbt wi. Un dat is de eerste Fleger ween 2011. Wat is dat? De eerste Fleger von 2011. Dormit hett dat all anfungen. Okay, un de ganze Struuß. Oh. Plattsounds hett dat also elke Johr immer weer geven. Wi hebben eenmal anfangen vör 10 Johr un denn hebbt wi nich ophöört. Dat is, genau. Un düsse bunte Struuß an Inladen un Farven, dat is sotoseggen ok de ganze bunte Struuß an Minschen, Musik un plattdüütschen Dialekten ut Neddersassen. Un ik finn dat mega moi, dat mega moi is. Super. Herrlich. Wunnerbor. Weer dat denn an'n Anfang stuur, överhaupt Bands to finnen, de irgendwie Punk op Platt maken oder so? Oder hebbt ji foort Bands funnen un Sängerskes? Ja, wi wüssen ja gor nich, wat op us daal kummt. Also, bewarvt sik överhaupt well? Kaamt dor de ganzen Heimatvereen? Verstaht de Minschen överhaupt, wat wi wullt? Un op eenmal kemen de ganzen Death-Metal-Bands bi us an, wo wi irgendwie dacht hebben, okay, wo köönt wi dormit ok de Spraak, also dat is ja en Projekt nich blots för de Musik, ok för de Spraak kommunizeren, wiel bi Death Metal, wer weet, dor höört man nich so veel von de Spraak. Aver op eenmal kemen ok de Rappers un so wieter. Un lüttje Anekdote, mi is in dit Johr opfullen, wat för 'n coolen Bildungsopdrag wi egentlich hebben. In een Bidrag, ik segg nich in wecken, dor steiht in „to smoke pot“, dat is översett worrn: Ik snack Platt. Ach, Mensch. Ik glööv, dat is ok gesünder un von de Översetten her eenfach cool. Un ik will seggen, Platt un Pott hebben ja ok veel gemeensam. Beid Saken entschleunigen so'n bietje. Also von dorher is dat Översetten villicht gor, also dat Överdragen gor nich so slecht west. Ik will mit di ok eenmal, un ik glööv, dat düürt man na 10 Johr, eenmal över een Saak proten, dor hebbt wi tonee'e noch nich dröver snackt in Rahmen von Plattsounds un noch gor nich so öffentlich. Dat gifft ja ok immer weer Kritik. Dat gifft Kritik, de jungen Lüüd, de proten ja oder de snacken ja anners gor keen Platt, de lehren ja nu blots Plattdüütsch för disse een Veranstalten, för dat ene Leed, un denn maken de dat ok nich sülvens un bruken Hülp, üm dat to översetten. Worüm is dat dennoch wichtig, dat wi dat so maken, as wi dat maken? Dormit wi de Lüüd sensibiliseren. Un ik glööv, disse Veranstalten kann ok en Iesbreker ween för Lüüd, de noch nie nich jichtenswannehr mal Platt snackt oder sungen hebben, de packt wi ja sotoseggen de Spraak in't Muul. Un denn hebben de een Veranstalten, disse Veranstalten, dor beleevt se mal, wo sik dat överhaupt anföhlt, de Smack von Platt in'n Mund to hebben. Un dat is, as wi nu von Denise weet, ja ok temlich sexy. Un ik weet von en poor Bands, de ok seggen, oh, us engelschen oder düütschen Bidrag, de spöölt wi gor nich mehr. De wullt all, dat wi dat Plattdüütsche spöölt. Also de Sympathie för disse Sprache is so hooch. Un ik glööv, dor kann Plattsounds even de eerste Tree ween. Ok för de Lüüd, jeder von us is ja villicht mal anfungen, Spraak to lehren. Dat is nie nich to laat. Ja, also dat hest du fein seggt. Un ik finn ja ok immer, also wenn wi willen, dat mehr Lüüd sik för disse Spraak interesseren doon un wi nich bloot in us egen Zoorp rümröhren, wi mutten ja nich de Lüüd, de sowieso al Plattdüütsch proten un mit Plattdüütsch Musik maken, de mutten wi ja nich mehr biraken. Wi mutten ja de biraken, de dat even noch nich doon, üm even disse Spraak even to verbreden, so. Un ik glööv, dor is Plattsounds eenfach en goden Multiplikator. Besten Dank, dat du siet 10 Johr so tro, also treu an de Siet van Plattsounds büst un op de nächste 10 Johr, wöör ik seggen, Stefan. Leve Anni, du sühst fantastisch ut un ik segg danke för 9 Johr Plattsounds-Moderation, mien leevste, leevste Plattsounds-Moderatuschke. Proost. Proost, besten Dank. Nu mutt ik, besten Dank. Ik maak mal even wieder mit de Wettstriet, wenn dat okay is. Wunnerbor. Besten Dank, Stefan Meyer van de Waterkant ut Varel. Aver anners is he even Referent för Plattdüütsch un Saterfreesk bi de Ollenborgsche Landschop. Un nu kaamt wi to de negente Bidrag van Razor Punch ut Wanner bi Cuxhaven. De maken Hardrock. Un de seggen even ok: De maken so'n angenehm, also Plattdüütsch maakt so'n angenehme Atmosphäre un man is automatisch entschleunigt un entspannt. Of de Bidrag van Razor Punch ok entschleunigt un entspannt is, seht sülvens un höört sülvens. Vööl Pläseer mit Razor Punch. Ik heff 'ne Geschichte un Blöden üm Toor, för mi warrt richtig geil. Ik schriev de Tahlen op, üm allens to defineren. Ik harr 'n Vision in Kopp un se is so kloor. Ik seeg en Szene in en Kleenstadtwiek von hier. Ik heff 'ne Geschichte un Blöden üm Toor, för mi warrt richtig geil. Ik schriev de Tahlen op, üm allens to defineren. Ik harr 'n Vision in Kopp un se is so kloor. Ik seeg en Szene in en Kleenstadtwiek von hier. Te hören, sik ümschauen, te tüchten, te wassen, te proven, te beten. Du büst nix von de Dinge hier, te föhlen, te wiesen, te sahn, te leden, te trecken, te drieven. Oh, du weetst nix von de Dinge, de wi doon. Oh yeah, yeah. Ik heff en Stadtrundgang maakt, üm to sehn, wie dat geiht. Et is wie en Puzzle, Stück för Stück, dat klingt absurd. Aver mi geiht dat nur üm de Summ aller Dele un üm en starken, von Harten entflammten Willen, yeah! Te hören, sik ümschauen, te tüchten, te wassen, te proven, te beten. Du weetst nix von de Dinge hier, te föhlen, te wiesen, te sahn, te leden, te trecken, te drieven. Du weetst nix von de Dinge, de wi doon, yeah. Oh yeah. Jeder hett sien Andeel in de Dinge, de wi nagaht. De Börgers un de Bomeester, se speelt de Rull för di. Allens fallt eenfach utenanner, mit nur een findet den Raat. Du weetst wirklich nix von de Dinge, de wi hier doon, yeah. Keen Szene. Hier doon. Wat? Hier doon. Versteh nich. Hier doon. Tüdelkraam. Hier doon. Te hören, sik ümschauen, te tüchten, te wassen, te proven, te beten. Du weetst nix von de Dinge hier, te föhlen, te wiesen, te sahn, te leden, te trecken, te drieven. Oh, du weetst nix von de Dinge, de wi doon. Hier doon. Hier doon. Hier doon. Ja, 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 ja. Hier doon. Hier doon. Hier doon. Ja. So, wieder geiht dat. Dat weer Razor Punch mit Hier. Un nu kaamt wi to en Bidrag un ik bün ja nich, also, wo seggt man dat denn? Parteiisch oder so. Aver de nächste Bidrag, de kummt ut Oostfreesland. Un dorop heff ik eenfach wacht. Dat is nu mal so, dor kann mien oostfreesk Hart nich anners as dübbelt so snell toslaan. Dat is eenfach so. De nächste Bidrag is van Martens. Un Martens, de kummt ut Emden. Emden. Un dor kummt ja ok us Juror Jakobus her. Is dat nich so, Jakobus? Du kummst doch ok ut Emden, ne? Ja, so is dat. Verwandt egentlich? Denn mutten wi di doch flink uttuschen. Büst du mit den nächsten Bidrag verwandt? Nee. Nee, aver ok nich. Nee, ik kenn de gor nich. De hebbt ok gor nich so veel Punkten van mi kregen. Nee, also, dat gifft ja woll nich. Ja. Also, de Martens, de maakt ja woll över 15 Johr Musik in Bands un is nu siet verleden Johr, also siet 2019 solo ünnerwegens. Un hett dör en Taufall hett he Henny kennenlehrt. Un Henny, de spöölt nu bi sien Song Alleen spöölt se nu dat Cello. Un he seggt, alleine für diesen Song und Hennys musikalische Unterstützung hat sich die Teilnahme bei Plattsounds schon gelohnt. Dor willen wi mal kieken un taulustern, wat dat so heet. Hier is nu Martens mit Alleen. Fröher, ik was noch jung, ik hebb veel beleevt, doch ik was heel Tiet alleen. Hebb mi Gedanken maakt, ok wat is un wat, un ik was all weer alleen. Kumm doch bi mi, ik hebb di ja so leev. Kumm doch bi mi, ik hebb di ja so leev. Fröher hebb ik dorvon dröömt, dat du bi mi büst un dat sülvste föhlst as ik. Harr ik mi man traut, to seggen, wat ik föhl, aver ik was veels to bang. Kumm doch bi mi, ik hebb di ja so leev. Kumm doch bi mi, ik hebb di ja so leev. Nu seh ik di mit disse arme Keerl. Un ik denk bi mi, ik hebb heel un dall verleevt. Kummst du bi mi, ik vertell di, wat ik meen. Kummst du bi mi, dann bün ik nich mehr alleen. Kumm doch bi mi, ik hebb di ja so leev. Kumm doch bi mi, ik hebb di ja so leev. Dat weer Martens ut Emden, Oostfreesland, mit sien Song Alleen. Un nu kaamt wi to en Wicht, as wi in Oostfreesland seggen, oder as ji all wohrschienlich seggen, kaamt wi to en Deern. Un de harr dat sturer nich harrn kunnt, denn de Vörutsetzungen för so'n plattdüütsch Bandwettstriet, de harrn nich slechter wesen kunnt. Denn hör Familie is ut Bayern un se wahnt in Hoochdüütschland, Hannover. Aver se hett markt, dat de Arbeit an disse plattdüütsch Song bannig Spaaß maakt hett un dat se en groot Freid dor an harr, de plattdüütsch Spraak kennen to lehren, un se nu ok op Platt bereit is. Also se staht praat, hör Hart un hör Bregen musikalisch uttoschütten för us. Also hier för us bi Plattsounds 2020 nu Nathalie Palzer mit de Song Wenn ik nachts nich. Wenn ich nachts nich mehr weet, wo ik egentlich heet, wenn ik nich mehr spöör, worüm un woför, wenn sik nix mehr lohnt, blots noch Knuffen för nix, wo mi twee ritt, weil ik so veel gor nich weet, weil mien Kopp explodeert, wo so veles kollideert, bün ik ganz un gar nie nich mehr de. Bün ik ganz un gar nie nich mehr de, de du leevst, de du leevst. Wat wullt du hier in mienen Kopp? Ik kann nich mehr, ik will nich mehr. Wat wullt du hier in mienen Kopp? Kann nich seggen, worüm, kann blots raden, wohen. Dat kummt un geiht, mien Verstand un Geföhl. Nu steihst du hier, ik weet nich mehr, wuso un wo ik funktioneer. Ik weet dat nich, du büst dat nich, oder villicht doch. Bün ik ganz un gar nie nich mehr de. Bün ik ganz un gar nie nich mehr de, de du leevst, de du leevst. Wat wullt du hier in mienen Kopp? Ik kann nich mehr, ik will nich mehr. Wat wullt du hier in mienen Kopp? Ik kann nich mehr, ik will nich mehr. Wat wullt du hier in mienen Kopp? Ik kann nich mehr, ik will nich mehr. Wat wullt du hier in mienen Kopp? för de, de du leevst. Nathalie Palzer mit „Wenn ik nachts nich“. Ok weer en fein Video. Un wenn ji all denken so, wor kann ik denn all de Videos noch mal sehn? Dat is gor keen Problem. Tokamen Week will de Plattsounds YouTube-Kanal noch mal all de Videos online stellen. Un denn kann man sik all de Videos noch mal ankieken un Likes un Dumen hooch verdelen un so wieder. Un Kommentare eenfach dorlaten. Dor wörrn wi uns leep dröver freien. So, un nu heff ik aver hier well sitten mit mi, oder nich ganz so mit mi, aver tominnst virtuell mit mi. En groten Applaus un besten Dank, dat du dor büst, Jakobus! Wat fein! Dat is aver, du hest doch nett graad noch en annern Gast bi di. De kann ruhig dorbi. Ja, mien Hund Harry, Harry Jasses, de liggt nu op Sofa un ik laat em nu op Sofa liggen. Dat, dat will he nich, de is nich so medienaffin, oder wat? Nee, nu will he weer slapen. Aver he will slapen. Ja, Jakobus, du kummst ja ok ut Oostfreesland. Ja, un Jakobus is ok en ollen oostfreesken Naam. Bi uns in Familie. Ja, weet woll, ja. Ik harr twee Onkels, de heten beid, een heet Kobi un een heet Joke, aver beide heten se normalerwies Jakobus. Mien Opa heet ok Jakobus. Un weetst, wat de för 'n Mütz op harr? Kannst dat sehn? Prinz Heinrich oder en Elbsegler? Wat is et? Prinz Heinrich, wa? Ach ja, oh, wat fein. Wat fein. So hebbt wi uns Opas bi uns bi, wa? Ja, wenn du dat Bild wiesen deist, denn muss ik doran denken, dat ik ja noch, ja, kloor. Hest du denn van dien Grootollen, hest du van dien Opa Plattdüütsch lehrt oder hebbt ji to Huus Plattdüütsch proot? Oder hest du dat eerst so later achteran irgendwie infordert? Ja, so as Kind heff ik dat infördern doon, weil mien Ollen, de snacken överhaupt nich Platt in Huus mit uns Kinner. Nee, ne? Vader un Moder, de snacken Platt. Mit uns Kinner, dat geiht ja nich, anners kriegen wi, wurr stuur in School un so. Aver denn, as ik so 8, 9, 10 Johr weer, dor sünd wi över Sommerferien sünd wi immer na Dumen fohren, na mien Unkel, un hebbt in Hei holpen. Un dor heff ik em seggt: Unkel Hermann, du musst Platt snacken mit mi, anners lehr ik nich. Un wunnerbor. Fein Geschicht. Also 18 weerst du? Nee, lüttje Kind noch. 8. 8. Ik heff 18 verstahn. Du weerst 8, man bloots. 8 of 10. Dat is ja noch vööl lehren. Aver weerst ok al ut Gröttste al rut, ne? Ja, ja, kann man seggen, ja. Wannehr büst du denn ut Oostfreesland wegtrucken? Wo oolt weerst du dor? 1990 bün ik wegtrucken. Dor weer ik, oh, so 20, so wat. Also, ja, ungefähr. Ik bün nich so goot in Reken. Ja, maakt nix. Dat is ok gor nich so wichtig, denn du maakst ja fein Musik un du kannst ok fein moi malen. Ik bün 1990, bün ik 7 Johr oolt west, man bloots. Un dor heff ik ok noch gor keen Plattdüütsch proot, man bün plattdüütsch sozialiseert worrn, so as du, wiel ja all Lüüd üm mi to, de hebbt ja Plattdüütsch proot, man nich mit mi, ne? So. Aver as du denn na Hamborg trucken büst, harrst du denn överhaupt noch de Gelegenheit, irgendwie Plattdüütsch to proten, oder? Ja, heff ik hatt. Also, ik harr en Fründin ut Sleswig-Holsteen. Oh, dat is ja en heel anner Platt, du. Dat is ja. Also, dat weer ok stuur. Dat weer, nee, is ok nich goot gahn denn. Nee, un dat is so aver ok nich dien Ollske worrn, ne? Nee, nee, mien Ollske kummt ut Noordhoorn. Dat is ut Emsland. Is ok nich so wiet van Oostfreesland, aver de snackt aver ok keen Platt. Ok keen Platt. Harry Jassen. Dat is ja wat. Nee. Aver du, domals, ne? Also, du büst na Hamborg trucken un Musik maken, in Bands, also in Kapellen spölen un so wieder. Also, hett dat, wat wi vandaag hier maken, hett dat noch irgendwat mit dien musikaalsch Weg to doon? Also, oder is dat so anners, dat dat eenfach gor keen Gemeensamkeiten mehr hett? Nee, dor gifft en Bült Gemeensamkeiten. Ik muss ja denn disse Fraagbogen utfüllen, wo mit de Punkten vergeven un so. Un dor heff ik dacht, dat is wat för mi, dat is wirklich wat för mi, wiel ik so sehn heff, wo hebbt de de Saken maakt, wo arbeiden de Lüüd un wo spölen de, spölen de goot, snacken de, singen de goot, hebbt de en goden Stimm, hebbt de keen goden Stimm. Also ik heff mi ja so veel Johren mit Musik beschäftigen daan un nu kann ik dat anwennen hier in Jury. Ja, ja. Harrst du denn egentlich, wenn nich graad Corona weer, harrst du denn op Bühne stahn in disse Tieden, in dit Johr egentlich? Ja, mit mien Techno-Projekt Die Vögel weer ik in Südamerika optreden. Nee, oh nee. Südamerika-Tournee afblasen wegen Schiet-Corona. Also dat is anners, as wenn ik so seggen, ja, ik harr en Optritt bi de Landfrauen in Rechts op Weg un ik kunn nich mehr spölen. Un du seggst so, mien Techno-Projekt, De Vögel. Ja, in Südamerika, de kunn nich stattfinnen. Dat weer fast un in Santiago de Chile harrn wi spöölt un de harrn de Fluug betahlt un Hotel un all. Un von dor ut weren wi denn Argentinien, Brasilien un överall hen flagen, aver ja. Dat is en Schiet, du. Aver wüllt ji dat noch mal nahalen oder wo süht dat ut? Ik denk, dat köönt wi nahalen in hier tokamen Johr of een Johr wieder. Ja. Nimmst mi mit? Kannst ja noch nich weten. Ik bün al to'n Gröönkohl eten in Tokio optreden, also ik kann vööl. Gröönkohl in Tokio? Dat lööv ik nich. Ja, ja. Köönt wi en anner Mal weer dröver proten, över Tokio un Gröönkohl. Een Fraag heff ik noch. Wat kannst du denn de jungen Lüüd, wat kannst du de denn, de nu bi Plattsounds dorbi sünd, wat kannst du de mit op Weg geven? De köönt Lüüd fragen, de Platt snacken, dat de mit em denn Platt snacken un denn lehrt se dat ok. Wiel anners lehrst dat nich. Mit Lesen kannst dat nich lehren un so alleen geiht dat ok överhaupt nich. Geiht nich, ne? Un is ja nich so vööl anners as Hoochdüütsch. Also, bietje anners, aver nich vööl anners. Dor hest du recht. Egentlich, wenn man so'n bietje wat in'n Kopp hett, mutt dat egentlich gahn, ne? Ja, man mutt en beten mehr doon un doon un dit doon un dat doon un denn geiht dat ok. Richtig, genau. Vööl doon. Besten Dank, so fein, dat du dor büst. Jakobus, so fein, dat du dor büst. Besten Dank. Groten Applaus för di. Un ik wüll seggen, wi maken nu mit de letzte Bidrag, nee, de letzte twee Bidrags wieder. Wi hebbt nämlich noch twee Bands, de nu dran sünd. Un wi maken nu wieder mit een Band, de kummt ut Beemsen, oder as man egentlich op Hoochdüütsch seggt, ut Bevensen. Un ik lehr ja hier bi Plattsounds immer de Musikgenres kennen un bün immer leep överrascht, wat dat nich all gifft. Un nu heff ik leest, Natronrock. Wat ok immer dat is. Ik weet nich, of dat exploderen deit oder so. Ach so, Ilka Brüggemann sagt gerade Bad Bevensen. Ja, aver wi Insider, wi seggen blots Beemsen. Ik segg di dat. Nee, also de kamen ut Bevensen un de maken Natronrock un ik weet nich, wat dat is, dat worrn wi nu gewohr dröver worrn. De hebben dat wohrschienlich so nennt, wiel se eenfach sik in kien Schuuvlaad drücken willen, genretechnisch. Aver wenn wi dat mal so in twee Schuuvladen indelen willen, denn is dat irgendwat twischen Indie-Rock un Alternative. Un se hebben sik tosamenfunnen un hebben vööl Gemeensamkeiten. Un dat hebben se in hör Fraagbook schreven. De Gemeensamkeiten sünd Wien, Metal-Musik un konservative Politik. Ik wüll seggen, dor is man ja dankbor doröver, dat se Musik maken. Also, vööl Pläseer mit. Un dat stimmt gor nich. De sünd nu gor nich dran, de sünd dorna dran. Un ik heff doch jüst al seggt, dat is annersrum. Dat maakt aver nix. Wi marken uns nu eenfach disse Anmoderation. De bewahren wi in't Hart. Un nu kaamt wi to en Band, de maakt Alternative Rock un de kummt ut Brunswiek. Un de heten Penguin Panic, also de panischen Pinguine. Ik wünsch völ Pleseer un ik maak dor noch wat von de nächste Moderation. Völ Spaaß! Naken an den Haven heff mich umbringt. Wat för di bloots een, maakt dat woll en Sinn, de Sluck löppt so licht, wenn du meenst, hen un weg. Oh, du büst so sööt, dat is kloor un wohr. Ik swöör, ik föhl de Pien. Se krüppt in mien Kopp, denn ik roop di an. Ik weet, du büst de Slechte, ik föhl de Pien. Se krüppt in mien Kopp, denn ik roop di an. Ik weet, du büst de Slechte. Op en Mission gegen dat, wo ik mi reken do. Speel mi dat Leven in de Hand, nix anners doon as bloots leven. So licht is dat Wünschen, Denken, seggt se. Ik segg, Hopen is dor wegen en Grund. Dorüm kann ik, dorüm kann ik, dorüm kann ik, dorüm kann ik. Ik föhl de Pien, dat krüppt in mien Kopp, denn ik roop di an. Ik weet, du büst de Slechte, ik föhl de Pien. Dat krüppt in mien Kopp, denn ik roop di an. Ik weet, du büst de Slechte. Ik föhl de Pien, dat krüppt in mien Kopp, denn ik roop di an. Ik weet, du büst de Slechte, ik föhl de Pien, dat krüppt in mien Kopp, denn ik roop di an. Ik weet, du büst de Slechte. Ik föhl de Pien, dat krüppt in mien Kopp, denn ik roop di an. Dat weer Penguin Panic ut Brunswiek, aus Braunschweig, eine Alternative Rockband. Und da habe ich jetzt gerade eben so ein bisschen die Anmoderation, man kann sagen, verkackt. Ich hoffe, ihr seid mir nicht böse dafür, aber ich war schon beim letzten Beitrag in Gedanken. Das tut mir sehr leid. Dafür aber jetzt noch mal wirklich großen Dank für euren Beitrag. Ihr panischen Pinguine, liebe Grüße nach Braunschweig för „Ik bün mi seker“. So, un nu kaamt wi aver wirklich to de letzte Bidrag van Plattsounds 2020, de 14. Bidrag vanavend. Ik kann dat bold nich glöven, wi sünd al dör. Un dat is even düsse Band ut Bad Bevensen. de ik al ankünnigt heff, de Natron-Rock maken. Un ik maak noch mal even dat, wiel dat weer egentlich leep fein van mien Moderatschoon. Ik wiederhool dat noch mal even. Sie haben folgende Gemeinsamkeiten: Wein, Metal und konservative Politik. Da sind wir doch alle froh, dass Sie Musik machen. Also, nu noch mal för jo Step Dragon mit Koppel mi. Veel Spaaß! De broken Delen von mi lieken grote Bangnis. Ik stolp, wenn ik dörch mien blaue Trends loop. Man ik sall hier passen, as du mi büst. Ik bün wild. Viel von mi löppt frie, as ik versöök, Leev to vergahn. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie in mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie in mi, ik seh dat Licht. Maandag, Dingsdag, Wunsdag, Friedag, ik snack Platt, von wegen di. Verrückte Geist, lett em frie, dorüm bün ik so schalü. Wat afgeiht, dat weet ik nie, dit Geföhl kann nie verkehrt ween. Man ik sall hier passen, as du mi büst. Ik bün wild. Viel von mi löppt frie, as ik versöök, Leev to vergahn. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie in mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, den ik nich kenn. Frie in mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, de ik nich kenn. Frie in mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, de ik nich kenn. Frie in mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, de ik nich kenn. Frie in mi, ik seh dat Licht. Koppel mi mit een, de ik nich kenn. Frie in mi, ik seh dat Licht. Gleich ist deine Sache, ne? Ja, schwenk rüber. Noch Dunkelflügel? Schwenk rüber. Step Dragon mit Koppel mi ut Bad Bevensen. Dat weer de letzte Bidrag för Plattsounds 2020. Wi weren op de Söök na dat plattdüütsche Leed 2020, dat beste Leed, dat beste plattdüütsche Leed 2020. Un nu hett de Jury de Opgaav, dat ruttofinnen un sik de Köpper intohauen. Ji gaht nu all in en Breakout-Session bi Zoom un in disse Tiet hebbt wi hier aver en Pausenclown, so as ümmer in de Jury-Break. Un de kaamt dit Johr ut Ollnborg. Un en Fun Fact to Plattsounds: De meisten Winners bi Plattsounds, de kaamt ut Ollnborg. Un well nu heel genau oppasst hett, dor is kien eenzig Band dit Johr dorbi west ut Ollnborg. Also, ji hebbt all groot Chancen. Ik wünsch jo veel Glück nu. Un dat wünsch ik vör allen Dingen de Jury nu. Veel Gedüür. Ji hebbt nu 10 Minüten Tiet, ungefähr, bummelig 10 Minüten. Un denn sehnt wi us all weer hier. Un denn warrt verkünnt, well de Publikums-Voting-Pries kriggt un well de darde, tweede un de eerste Pries bi Plattsounds 2020 kriegen deit. Wi sehn us denn weer. Ik bün Annie Heger un ik frei mi op jo. Glieks in 10 Minüten. Laat mi kieken achtern Wand, laat mi Gedanken üm di dreihen. Ik weet nich, wo dat utlöppt, bün eenfach blots neeschierig. Över allens, över dien Ogen un wo du mi ankieken deist. Jeden Bewegen von mi un wo mien Ogen na di, na di hengloopt. Na di hengloopt. Ooh, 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 yeah. Na di, na di. Hey, du, dat is dien Chance, kumm, danz mit mi, yeah. Hey, du, kumm an, kumm an, kumm an, kumm an. Hey, du, dat is dien Chance, kumm, danz mit mi, yeah. Hey, du, kumm an, kumm an, kumm an, kumm an. Ik mutt di seggen, wo mi dat geiht. Mutt di seggen, wo du mi verdreihst. Du speelst dien Speel ganz bannig goot. Ik segg di ok, wenn du wunnen hest. Du hest den Kopp mi ganz ümdreiht. Mutt sehn, dat ik nich ganz dördreih. Du tühst de Strippen, ik teh torüch. Ik fraag mi, wann ik mi in di verleer. Di verleer. Ooh, yeah. In di verleer. Hey, du, dat is dien Chance, kumm, danz mit mi, yeah. Hey, du, kumm an, kumm an, kumm an, kumm an. Hey, du, dat is dien Chance, kumm, danz mit mi, yeah. Hey, du, kumm an, kumm an, kumm an, kumm an. Kumm, griep dien Chance, ja, griep dien Chance vannacht. Kumm an, kumm an, kumm an, kumm an. Segg man to, ik töv nich lang op di. Hey, du, dat is dien Chance, kumm, danz mit mi, yeah. Hey, du, kumm an, kumm an, kumm an, kumm an. Hey, du, dat is dien Chance, kumm, danz mit mi, yeah. Hey, du, kumm an, kumm an, kumm an, kumm an. Hey, du, dat is dien Chance, kumm, danz mit mi, yeah. Hey, du, kumm an, kumm an, kumm an, kumm jüst an. Dat gifft vörerst nix ünner de Sünn. Op usen Weg warrt dat stuur, man wi blievt beste Frünn. Un wenn wi fallt, denn all tohoop. Wi staht woll op mit ne'e Hoop. Dat löppt. Wi breekt dör de Döör. Dat löppt. Wi bruukt keen Versteck. Dat löppt. Wi höört nich op. Dat löppt. Bi us. Dat löppt. Bi us. Vanavend. Ik kaam na di, büst du heel un deel alleen. Dat is nu nee, dat wi us Musik mit elkeen deelt. Nu höör to, wo de Gitarre klingt. Un pass op, wat de Dag di bringt. Maak di keen Kopp över all den Schiet, denn wi sünd an dien Siet. Un wenn wi fallt, denn all tohoop. Wi staht woll op mit ne'e Hoop. Dat löppt. Wi breekt dör de Döör. Dat löppt. Wi bruukt keen Versteck. Dat löppt. Wi höört nich op. Dat löppt. Bi us. Dat löppt. Bi us. Dat löppt. Wi breekt dör de Döör. Dat löppt. Wi bruukt keen Versteck. Dat löppt. Wi höört nich op. Dat löppt. Bi us. Dat löppt. Bi us. Vanavend. Kumm, nimm mien Hand, tohoop, dor singt wi to. Vanavend rock wi de Show. Dat löppt. Wi breekt dör de Döör. Dat löppt. Wi bruukt keen Versteck. Dat löppt. Wi höört nich op. Dat löppt. Bi us. Dat löppt. Bi us. Dat löppt. Wi breekt dör de Döör. Dat löppt. Wi bruukt keen Versteck. Dat löppt. Wi höört nich op. Dat löppt. Bi us. Dat löppt. Bi us. Vanavend. Bün ik ehrlich, bün ik liekut, bün ik fründlich, Dag för Dag bün ik to laat. Bün obstinaat, dat is mi schietegal, is mi dat. Dat is mi schietegal, is mi dat. Jo, du fein Pinke, kiek mi an. Ik bün en Spegel för en annern Keerl. Wies mi, wat is goot, ik smiet's in Sloot, över allens de Floot. Un nu is doot, is doot. Bün ik ehrlich, bün ik liekut, bün ik fründlich, Dag för Dag bün ik to laat. Bün obstinaat. Ik hebb mien Kopp, glööv mi keen Woort, ik ho nich to, de keen een finnt mi staatsch. Bün obstinaat, dat is mi schietegal, is mi dat. Dat is mi schietegal, is mi dat. Spaar op dien Ohren. Ik weet, wat du höllst von mi. Bün nich verloren, du kriggst mi wedder her. Man echt nu geiht de Post mi af, wenn ik bün as en Swien. En Swien. Bün ik ehrlich, bün ik liekut, bün ik fründlich, Dag för Dag bün ik to laat. Bün obstinaat. Ik hebb mien Kopp, glööv mi keen Woort, ik ho nich to, de keen een finnt mi staatsch. Bün obstinaat. Dat is mi schietegal, is mi dat. Wat scheert mi dien Snack? Mit Grootsnuut, Striebük, Stront dorbi. Bün nix as en ool Krack. En unverschaamten Böde, so schütt all dien Dreck op mi. Bün ik ehrlich, bün ik liekut, bün ik fründlich, Dag för Dag bün ik to laat. Bün obstinaat. Ik hebb mien Kopp, glööv mi keen Woort, ik ho nich to, de keen een finnt mi staatsch. bün op sien Arsch. Bün ik ehrlich, bün ik liek un bün ik fründlich, dat weer doch, bün ik to laat. Bün op sien Arsch. Ik heff mien Kopp, glööv mi keen Woort, ik ho nich to, keen een finnt mi staatsch. Bün op sien Arsch. Bün ik ehrlich, bün ik liek un bün ik fründlich, dat weer doch, bün ik to laat. Bün op sien Arsch. Ik heff mien Kopp, glööv mi keen Woort, ik ho nich to, keen een finnt mi staatsch. Bün op sien Arsch. Dat is mi schietegal, is mi dat. Dat is mi schietegal, is mi dat. Yeah. Leve Plattsounds! To'n Geburtsdag allens Gode un vööl Glück, Plattsounds. Jubiläum. To'n Geburtsdag, 10 Johr, gratuleert wi von Harten, de Skandalmakers. Harry Jasesny un Geburtsdag. Vööl Glück. Maakt der wat von, op de nächsten 10. Ik frei mi. Mua. Dat weer Lighthouse Down un de Jurypause. Lighthouse Down, wi hebbt de natürlich nich eenfach bloot so anfraagt, ohne Grund. Nee, de sünd ja al 2016 Priesdragers west bi Plattsounds. Un natürlich hebbt wi well fraagt, de al mal hier wunnen hett, de us so'n bietje ünnerhollen deit, während de Jury sik de Köppe inhaut hett. Ji sünd nu al weer torügg. Ji sehn all noch leep goot ut. Is dat stuur west, Ilka? Nee, ik mutt seggen, dat is gor nich so stuur west. Du mit dien Oostfresenplatt. Dat weer gor nich so swoor. Also egens weren wi so, wi hebbt us ja all leev un wi sünd ja all plattdüütsch in't Hart, ok Denise, un dorüm weer dat nich so slimm. Also, dat güng fix. Weer dat eenfacher, nu online to bekakeln un to besnacken, as dat dat domals weer, as du bi de Jury in Celle seten deest? Ja. Ja? Ja, un zwar, wi hebbt nu nich so veel Tiet hatt. So, dat möss nu rut, de Entscheiden möss nu rut. Fertig. Ik bün leep gespannt. Stefan, du kannst ja eenmal seggen, ahn to seggen, well denn wunnen hett oder well en Pries kregen hett nu. Is dat denn well worrn, wo du ok seggt hest, jo, dor verdeen ik geern hooch Punkten an? Ja, dat kann man, glööv ik, so seggen. Weil dat is woll en bunten Struuß worrn. De eersten Platzen, dor is, glööv ik, woll för jedeen wat dorbi un wi sünd us echt flink enig ween. Also, passte eenfach. Villicht liggt dat eenfach doran, dat mien Jurymaten so fein sünd. Mit Ilka heff ik ja eenmal in de Jury seten in Celle. Aver mit Denise un Jakobus, dat passt eenfach. Un wenn de Chemie stimmt, kummt dor ok wat Godes bi rut. Dat is fein. Jakobus, denkst du ok, dat de Chemie stimmen deit twüschen jo? Du hest den Toon noch nich an. Ik glööv, du musst eenmal den Toon weer anmaken. So, du kannst, ja, wi weren uns haast hunnertprozentig enig bi meest Saken. Un Platz een is so. Kann man noch nich seggen, aver ja, okay. Ik bün gespannt. Denise, för di is dat nu dat eerste Mal so'n Plattdüütsch-Veranstalten. Würrst du noch mal weer kamen, so wenn dat in echt un nich virtuell stattfinnt? Wenn ich das dürfte, dann würde ich unbedingt noch mal wiederkommen. Ich würde mich sehr darüber freuen. Große Freude. Super. Und du hast auch das Gefühl, das Ergebnis ist so, dass da deine Favoriten auch auf den ersten Plätzen gelandet sind? Oh, es gibt eine Band, die ich sehr ins Herz geschlossen habe, und eine meiner Favoriten ist auch dabei. Ja, sehr, sehr schön. Sehr schön. Ich weiß gar nicht, also ob du jetzt gerade gesehen hast, es gab noch ein kleines Geburtstagswunschvideo aus den Videos, die Plattsounds jetzt im Vorfeld bekommen hat zum 10-Jährigen. Hast du das gerade noch sehen können? Wahrscheinlich nicht, ne? Da wart ihr noch in der Session. Leider nicht, aber hey, Plattsounds, alles Gute zum Geburtstag, alles Gute zum Geburtstag, alles Gute zum Geburtstag. Yeah, Konfetti. Yay. Wir singen einmal. Ich habe die Ukulele hier stehen. Wir erhöhen die Spannung. Also, Denise, es ist To'n Geburtsdag völ Glück oder veel Glück. To'n Geburtsdag veel Glück. To'n Geburtsdag veel Glück. To'n Geburtsdag allens Gode. Gode? Alles Gode? To'n Geburtsdag veel Glück. Wunnerbor! So. Un ik wüll seggen, nu kaamt wi dorto. Herrjesses, is dat opregend. Ik weet ja nu noch gor nich, well en Pries wunnen hett. Un wi fangt nu an mit de Public Voting Pries. Un för de gifft dat ja 300 Euro. Well van jo, van de Jury, will denn disse Pries vanavend vergeven? Well is dat? Public Voting. Ja, bist du das, Denise? Das gemeine Volk. Das gemeine Volk. Und es hat entschieden. Das Volk hat entschieden, genau. Die Hörerinnen und Hörer von Plattsounds 2020 haben sich entschieden für Verzerrte Gitarren. Wat? Und das gleich zweimal. Nein. Gewonnen haben Step Dragon und Koppel mi und Razor Punch. Hier, Dinge, de wi doon. Oh my God! Ik graleer van Harten. Step Dragon ut Bad Bevensen un Razor Punch ut, wo kaamt ji noch her? Ut Wanner. Aus Havanna. Wanner. Aus Wanner kommen die. I wanna, I wanna, I wanna. I wanna, I wanna, I wanna. Herzlichen Glückwunsch. Ja, wi graleren van Harten. 300 Euro gifft dat ja nu egentlich. Ik weet nu gor nich, wo dat is, wenn twee Lüüd de Public Voting Pries kriegen doot, wo wi dat mit dat Geld maken. Warte, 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 warte. Eenfach 150 Euro oder kriegen beid 300 Euro? Nee, in disse sturen Coronatieden hebbt wi ok eenfach seggt, jeder kriggt 300 Euro. Ha! Ja, de warrt nich deelt, de Pries, jedeen kriggt en Publikumspries. Dat is ja fein. Also, Razor Punch un Step Dragon, ji köönt jo nu op 300 Euro freien för de Bandkasse, wat ok ümmer ji dormit maken. Ik frei mi leep doröver. Ik bün ja so'n Fan van verzerrte Gitarren. Ik weet nich, of ji all mien Berichterstattung verleden Johr sehn hebbt van Snacken op Wacken. Ich freue mich sehr, euch Bands vielleicht dann irgendwann zu sehen in Wacken. Un denn heff ik noch mehr Lüüd, mit de ik Platt snacken kann op Wacken. Dor will ik mi leep dröver freien. So, aver maken wi wieder mit de darde Pries. Dor gifft dat ja 800 Euro. Dat is ja en Bült Geld. Well will denn dat Geld nu an de richtige Band verdelen? Well is dat? Ik bün dat. Un Harry. Ja, Knipper maakt ok mit. Also, de darde Pries, de geiht an en Band ut Braunschweig. Dor harrn wi ja twee van. Twee Jungs un een Wicht. Un de maken Folkrock, Folkpop, wöör ik seggen. Dat hett mi richtig goot gefallen. Dorüm frei ik mi ok ganz besünners, dat ik seggen dörf, dat de 800 Euro mit na Huus kriegen. Un dat is de Band Mountain River. Mountain River! 800 Euro! Un dat is so schaad, dat ik nu nich mit de enkelten Bands nu proten un snacken kann. Dat is ja egentlich immer dat Beste, so bi Plattsounds. Denn kamen de jungen Lüüd op de Bühne jumpt un man kann denn dumm Tüüg mit de snacken un de freien sik denn immer so fein un de Backen sünd root un se könen dat immer bold nich glöven, so. Jakobus, also Mountain River, magst du egentlich, also hest du so'n Faible ok för Folkrock? Ja, heff ik. Also, ik höör immer, dörv ik hier ja ok ruhig seggen, ik höör immer Radio Bremen. Un op Bremen 2, dor hebbt se en Büll so, ja, dor hebbt se so'n Büll Americana, seggen se ok, wa? So'n Folkmusik. Genau, so, also Country, Alternative Country, Outlaw un so wieder, ne? Ja, dat is fein. Jakobus, besten Dank, dat du disse Pries präsenteert hest un dat du di de Pries utsöcht hest, de di un dien Musikgeschmack ok irgendwie, wo dat so'n bietje tosamenkummt. Dat is fein. Besten Dank. Maken wi wieder mit de tweede Pries van Plattsounds 2020. Un dor gifft dat 1100 Euro. Well will disse Pries vergeven? Well maakt dat? Dat maakt Ollenborg. Dat maakt Ollenborg, also Farbe. Ja, Friesland, de Fresen maken dat vandagen. Ik frei mi dor leep över, also heel düchtig. Plattsounds is villicht keen Supermarkt, wo dat Treuepunkte gifft, aver 't sünd Wiederholungstäter, mööt ik seggen. Se singen över Leevde, över de Tokunft un över dat Verlangen. Un se hebbt dissen Opdrag, ut de Historie von 1918 de Fresen to bringen. Un dat sünd de 1918 Hafenbande. Ik frei mi. 1918 Hafenbande! 900 Euro. Van Harten. Oh, is dat fein. Is dat fein. Also de Opdrag is erfüllt, wöör ik seggen, oder? Dor süht man mal, dat disse Projekt ok von Landschaftsverbännen en Bildungsopdrag hebben. De, ne? Un ik mag hopen, dat de sik aver nich mit de tweete Pries tofree geven, dat se seggen in 2021, wi willt aver nu de eerste Pries un wi maken noch mal mit. Dat weer fein. Also, ik stüür leev Gröten an de 1918 Hafenbande. Ik finn, dat is en goot Bispeel dorför, well faken mitmaakt, dat wi ok dat begleiten köönt, wo de Bands sik entwickeln. Dat is eenfach klasse. Ach, Stefan, dat is fein. So, un nu bün ik aver ok opgeregt. Also, de eerste Pries, de is ja doteert mit en Priesgeld van 1500 Euro. Un nich bloot dat, nee, man landt ok automatisch in dat Semifinale van Local Heroes Bandwettstriet 2021, wo ok immer dat stattfinnen will un deit, aver dor sünd de denn ok mit dorbi. Un 1500 Euro, dor kannst ja al mal een Song mehr noch opnehmen, ne? Well maakt denn dat nu? Dat is denn Ilka? Ja, blifft ja bloot noch een, ne? Ja, hest du de Ehr, de eerste Pries to vergeven? Ja, ik heff de Ehr un de Freid un, also, de kriggt nich blots 1500 Euro un de kummt in dat Semifinale von Local Hero, sünnern de will ik natürlich ok tokamen Freedagavend in Düt un Dat op Platt in't Radio bi NDR 1 Neddersassen spelen. Nein! Ja, kloor. Radio Play. Ja, kloor. Oh, also de Lüüd dor buten, de weten ja gor nich so heel genau, wat dat för us Künstlers in disse Tieden van Corona, wo wi nich live optreden dürven, wat dat bedüden deit. Ne? Also, wi bruken eenfach Airplay. Dat is nu mal so. Genau. Also, besten Dank, Ilka. Wi bruken Musik. Ahn Musik köönt wi ok keen Radiosendung maken, dat is ja so. Dat is ja en beten lang, ja. Nu bün ik aver gespannt. Ja, also dat is, ik bün ganz opgeregt. Dat weer ok mien persönlich Favorit, mutt ik ganz ehrlich seggen. Un de heff ik höört, de heff ik ankeken, heff dacht, ja, un de schrifft op de Internetsiet, dor mutt ik mal even kieken, dat is denn op Hoochdüütsch: De Fokus, de liggt immer op dat Geföhl. De Gedanken, de warrt bestimmt von Fragen na den Ursprung von't Leven, dat Universum, dat Bewusstsien un na dat, wat allens tosamenhollt, nämlich de Leevde. Oh, un is dat nich schöön? De Leevde, so. Un dormit sünd se ja ganz deep in mien Hart indükert un se maakt Musik to'n Afdükern, hebbt se seggt. Also, nu höör ik op to snacken. 1500 Euro, de eerste Pries, de Plattsounds-Winner 2020 is Majanko. Von Harten gratuleert, Jungs un Deerns. Wunnerbor. De Plattdüütsch-Song, de beste Plattdüütsch-Song 2020. Ik kann dat gor nich glöven, mit Wies, mei Janko. Hardy Jassers, nee, ut Schlicktown, ut Willemshaven. Ja. Dor gifft dat ja en Bült Musikers, heff ik höört. Mei Janko, un ik mag hapen, dat ji dat nu an jo digital Endgeräten sehn doot, denn ji as Mei Janko, ji hebbt bestimmt nu nett graad, sünd ji al dor? Sünd ji al dor? Ja. Ja. Dat kann ja nich ween. Hallo. Nich alle. Nich alle, aver een heff ik dor sitten. Francesco, du büst dor. Hi, ja. Hallo, aber mit dir rede ich Hochdeutsch, richtig? Ja, besser. Wär besser heute, ne? Es war besser, ja. Ich gratuliere dir von Herzen und natürlich auch allen anderen. Also, unfassbar. Wie geht es dir? Oh, ja, also ich bin ein bisschen baff, ehrlich gesagt. Also damit habe ich, ja, es ist ein gutes Gefühl. Also ich freue mich total. Das ist schön. Ich glaube, wir alle freuen uns. Bei uns im Gruppenchat bei WhatsApp, da geht's gerade auch ab. Super, und ich sehe gerade, es sind noch weitere da. Wer sitzt denn da jetzt noch? Hier ist Majanko. Und Luna. Hallo, wie schön, dass ihr da seid. Wie schön, dass das geklappt hat, ja, funktioniert gut, dass ihr hier euch einloggt. Und schön, dass ihr den ganzen Abend dabei gewesen seid und mitgefiebert habt. Hattet ihr denn den ganzen Abend das Gefühl, so, ja, könnte wohl was werden? Oder wart ihr so, ich Also wir waren schon gespannt. Also es war schon irgendwie bis zur letzten Minute dann so, dass wir es nicht wussten. Also keine Ahnung. Also wir fanden die anderen Songs auf jeden Fall auch ziemlich cool und es hat sehr Spaß gemacht, sich das anzugucken, auch was so für Videos dabei rauskamen und ja, es hat schon Spaß gemacht. Wie seid ihr denn damit umgegangen, als Plattsounds gesagt hat, ja, es kann ja nicht live stattfinden, es findet als alles digital statt? Habt ihr dann sofort gesagt, ja, kein Problem, ey, wir machen ständig Videos, das machen wir irgendwie? Oder, Nee. Also, willst du was sagen, Francesco? Ja, kann ich machen. Mach ruhig. Also es war für uns sehr schade, dass wir halt nicht auftreten konnten. Klar, weil wir halt auch gerne live spielen und so. Und dank Corona ist das jetzt natürlich wesentlich weniger geworden. Und wir haben vorher auch noch nie Videos gemacht und so. Deshalb haben wir das ja auch zusammengeschnitten aus ganz vielen Sachen, die wir irgendwie noch hatten und so. Das war komplett neu für uns, ja. Aber wie ist das denn gerade? Sitzt ihr gerade alle in Wilhelmshaven quasi, der eine sitzt in der Küche und der andere sitzt im Wohnzimmer oder sitzt ihr wirklich in unterschiedlichen Wohnungen? Wir sind in unterschiedlichen Wohnungen. Ja. Okay. Wir dürfen ja leider nicht alle zusammensitzen. Nein. So, aber ihr seid eine Kohorte, sehe ich da schon. Ja. Ja, das Schöne ist, wir werden euren Gewinnertitel ja gleich noch einmal hören zum Abschluss. Das machen wir ganz genauso wie beim Eurovision, beim Grand Prix d'Eurovision de la Chanson. Da wird es auch noch mal den Gewinnertitel zum Abschluss als Video geben. Natürlich hätte ich euch gerne jetzt einfach wieder live auf die Bühne geholt und ich hoffe, dass ich euch irgendwann in 2021, wenn wir all das hier irgendwie hinter uns haben, dass ich euch dann mal live sehen kann. Gibt es denn für 2021 schon irgendwelche Termine, die einigermaßen geplant sind für live, dass ich mir die schon mal in den Kalender eintragen kann? Ja, also es gibt bisher eine einzige Sache, die noch feststeht, aber wo man ja auch nicht sicher sagen kann, ob es stattfinden wird. Das müsste am 3. April sein, wenn ich mich nicht täusche. Und das ist bei uns in Wilhelmshaven im Pumpwerk so ein Festival. Das wurde auch extra organisiert. Open Air. So ein Open Air, ja, genau. Open Air. Ja. Dann möchte ich an dieser Stelle ganz, ganz lieb grüßen. Ik grööt von Harten Mirko Wenzel un Annika Burmann van't Pumpwark in Willemshaven. De maken leep gode Arbeit dor in Schlicktown. Die Kultur nach Wilhelmshaven. Und ich kann euch jetzt schon mal dazu gratulieren, dass ihr die Plattsounds 2020 Preisträger, die Preistragenden, habt ihr eingeladen zu euch, ohne dass ihr es wusstet. Das bedeutet, ihr habt unglaublich guten Geschmack. Also, liebe Grüße. Danke. Sehr gut. So, wie werdet ihr denn jetzt euren Erfolg feiern in den getrennten Wohnungen? Ich weiß nicht, vielleicht. Erstmal ein Bier. Noch kein Plan. Auf jeden Fall werden wir gleich noch mal eine Runde telefonieren, denke ich. Ja. Das ist schön. Und uns ordentlich freuen und ordentlich quatschen. Ich stoße auf alle Fälle noch mal auf euch an. Einen großen Applaus auf euren Sofas an das plattdeutsche Lied 2020. Wies von Majanko. Proost. Ne? Well nix hett. Prost. Jetzt hätte ich auch gern was zu trinken. Wunderbar. Wir haben nur Wasser. Ich würde sagen, ich bedanke mich jetzt einmal bei all euch teilnehmenden Bands und EinzelkünstlerInnen. Das mache ich noch mal ein bisschen auf Hochdeutsch, damit ihr auch wirklich alle was davon habt und es versteht. Denn ich weiß, dass ihr alle nicht Native Schnacker seid. Also, ich bedanke mich dafür, dass ihr euch meiner Heimatsprache und meiner Herzenssprache gewidmet habt, dass ihr den Mut hattet zu sagen, ich lerne eine andere Sprache, in der ich jetzt meine Musik mache und finde da vielleicht auch eine ganz neue Ausdrucksform. Ich würde mir sehr wünschen, wenn ihr die plattdeutsche Sprache nach diesem Wettbewerb nicht wieder sofort aus eurem Herzen, eurem Hirn und aus eurem Programm verbannt, sondern sie mittragt in eurer Karriere und auf eurem Lebensweg. Ich kann nur sagen, diese Sprache ist mehr als bereichernd und sie schafft noch mal ganz, ganz andere Wurzeln und nichts anderes brauchen wir momentan auf dieser Welt. Ein bisschen die Nase in der Luft, aber so richtig sprachlich und überhaupt Wurzeln zu haben, ist, glaube ich, nicht schlecht. Umso besser kann man in die Welt hinausgehen und umso besser kann man neuen und fremden Sachen begegnen und umso weniger Angst hat man vor denen. Ich wünsche euch auf alle Fälle in dieser etwas dunkleren Zeit, in der wir uns gerade befinden, dass ihr das Weihnachtslicht, was jetzt bald auf uns zukommt, schön in euer Herz lasst und die Dunkelheit ein bisschen, genau, Wiehnachten steiht vör Döör, dass wir ein bisschen gut durch diese Zeit kommen, die sicherlich sehr anders ist als sonst, dass ihr ein besonderes Weihnachten feiert, wo auch immer ihr das tut, dass ihr auf euch aufpasst und vor allen Dingen, dass ihr auf alle anderen um euch herum aufpasst. Das würde ich mir sehr wünschen, denn wi bruken jo all noch in dat Johr 2021 un ok noch 22 un 2048. Denn 48, dat is mien Renteneintrittsalter. Also, muss ich mal ganz klar sagen, 2048 beginnt meine Rente. Also, haltet euch warm bis dahin und gesund. Dat wöör mi leev freien. Un en groten Dank an disse Steed ok an de Jury. Besten Dank, dat ji disse Spaaß mit mi dörmaakt hebbt. So, an Ilka Brüggemann, an Jakobus Durstewitz, Stefan Meyer und wirklich die neue Liebe meines Lebens. Bei mir sitzt sie gerade hier unten links. Ich weiß nicht, wo sie bei euch sitzt, aber Denise, so schön, dass du dabei gewesen bist. As Native Plattdüütsche, wöör ik fast seggen. Also, ik schenk di to Wiehnachten en Plattdüütschkurs bi Kreisvolkshochschule. Un wenn de immer noch nich wer ünnerrichten würrn, denn maak ik dat ok sülvst. Also besten Dank un besten Dank, Ilka, dat du disse eerste Pries noch mal opwertet hest mit en Airplay nächste Week an Freedag bi NDR 1 Neddersassen. Un nu noch een Dank an de Mann, de mit us hier, also wirklich, de in't Vörfeld allens organiseert hett, an Matthias Kaas. Man kann hum nu nich sehn. Un dat is ok in de letzte 10 Johr immer so west. Egal, wat stattfunnen hett, an Bumsfallerei un an Skandal un an Skandudel un wat ok immer op de Bühne. Matthias Kaas weer immer achter de Bühne un hett even versöcht, de Strippen tosamentohollen, dat allens funktioneert. Un na 10 Johr mutt ik eenfach seggen, ik verneige mi för di, dat du dat all maakt hest. Also, en groten Dank, Matthias Kaas. Un dit an de Schauenburgische Landschupp, de dit Johr in dit Sünner 2020 seggt hett, wi maken Plattsounds 2020 even trotzdem, ok wenn wi in disse Krise sünd. Besten Dank, dat ji den Moot funnen hebbt, dat digital to doon, denn wi weten all, wi Plattdüütschen, wi sünd nich unbedingt Digital Natives. Also, ne? So, vör allen Dingen, na ja, wi hebbt dat ok henkregen. Ne, Ilka? Happy. So, un Schauenburgische Landschupp, also, ji sünd dit Johr Veranstalterin west. Well dat nächstet Johr, also token Johr maken deit, welke Landschupp, dat weten wi noch gor nich so genau. Also, dat kann de Landschaftsverband Weser-Hunte sien. Dat kann ok weer de Ollnborgsche Landschupp wesen, de Oostfreeske Landschupp, de Landschaftsverband Ossenbrügger Land, de Limborgische Landschaftsverband oder even ok de Landschaftsverband van de ehemaligen Herzogtümer Bremen un Verden. Aver dat kann ok weer de Schaumburgische Landschupp wesen. Un ik finn, de hebben dit Johr en echten Instand geven mit disse digitalen Veranstaltung. Also, wi weten dat noch nich so genau, aver wenn ji eenfach bi Facebook Plattsounds liken doot, ne? Also eenfach Duum hooch, denn wüllt ji dat bestimmt mitkriegen in de nächste Tiet. Ik weet nich, wannehr de Entscheden drapen warrt, aver dat is ok egal, denn nu is eerstmal wichtig, wi hebbt dat beste plattdüütsch Leed 2020 funnen un dat wüllt wi noch mal hören. Un ik bedank mi bi jo. Mien Naam is Annie Heger un ik segg bloot: gesund blieven, hollt jo blied un fuchtig. Besten Dank in de Bildregie. So roop ik in mi rin, um still to ween. Hebb mi so faken fraagt, irgend so jeden Dag. De Kraft, de raadt deep, un se is so wies un lacht von dor boven op di daal, dat ik nich mehr weet, wat ik mit di noch maken schall. Denn wies geiht faken alleen, wies deit nich blots verscheen. De wies is, mutt stark in sik ween. Nu teh mi nich hooch un dreev mi nich bloos, ik bün hier un stah blank in de Bloos mit den Hartensbloot swiet. Jüst as de Döör ünnern een ritt. Nu teh mi nich hooch un dreev mi nich los, ik bün hier mit dit Hart un dat Bloot un dreiv ik suus mi nich op, denn will dat keen anner nich doon. Ik schree dat in de Welt so luut un kiek ok na Horn, klapp mi ut. Dat geiht hier üm mehr as üm mi. Is dat Hartensgesicht mit bi? Ik dreiv mi hooch. Dann tanz doch mal. Kann man unser Bild später holen? Nu teh mi nich hooch un drief mi nich los, ik bün hier un ik stah blank in de Bloos mit den Hart. Der beste Tänzer bei Mallorca. Ja. Jüst as de Döör ünnern een ritt. Nu teh mi nich hooch un dreev mi nich bloos, ik bün hier mit dat Hart un dat Bloot. Dreev ik suus mi nich hooch, denn will dat keen anner nich doon. Oh, kommt, Fedora. War auch im Video, das ist heftig. Und hier ist noch einer. Wo ist er denn? Da. Oh, da. Uns in't Leven.